PDCK Klempar asong atum kangtir et aron karkana jok Klembang Puraju inglengapan arpupen sorpon plotlo. Rata sai Klembang Pu jem pangcho akirap pen ajok sai katiki araratum lang ningri jok plot. Bisonat alongri lakhahini borjaroni asar pimaratum ingki kapang ring pen ongdung ale kacepalong. Kadom neli betot hanbang Sondro Singh Rongpi aprangsi Bisonat karbi live kelang kaching honarat donaphan kurwang tu nang pajiriklo. Tangtenom pini arsik jit apen sodda gabirta angton pen arjuitha. Pini kechengsi arsik jit apen sodda gabirta puhenlo PDCK Klempar asong atum kangthir et aron karkana jok Klembang Puraju ingleng aphan arpupen sorpatlo. Pini jakong ni pai hini bhomtar ni PDCK Klempar asong atum pen pherangki aphan load nang kepale. Sorkar lapen karbi kei atum risim kangtang ke ot asong doanang bong prabjin pen monsam lamdon kachitokji chingkrak dak apor outsi People's Democratic Council of Karbi Longri Thihek pen PDCK Klempar asong Klembang Puraju ingleng apan song along pen arpu sorprotlo pusi Chief of Army Staff PDCK Klembang Pur Lieutenant Colonel David Mukrang ahin pen virta nang pale. PDCK Klempar asong atumahin pen pherangki aphan birta nang kipale ke lapuhen lo PDCK Klempar asong atum aron karkan lapen kapatepek PDCK Klempar asong atum amen pen ongdung atangka kecho panglim lapenan parta Klempar asong atum ceke kentang abangpu atumaphan pangrumsi risim kangtang asong kimi kesengji abidi kanglim keker ajoksi Raju ingleng aphan PDCK Klempar asong along pen sorplotlo pusi pherangki aphan birta nang pale. Kijursi Chief of Army Staff People's Democratic Council of Karbi Longri Thihek pen PDCK Klembang Pu Lieutenant Colonel David Mukrang ahin pen nang kipale alo lakha PR engkoira troxy PDCK Surihinira engkoira isi atengke PDCK Klempar asong Klembang Pu bangpi doan atumta ingtir et song aron atang lapen angri isi ning isibet pen karbiake ajoine sai ke klemponji aphan choning ripon anparta bidikang lim asai mate asong aron karkan pen ke klem ajat asai along sitame cherap cheto dundera ji aphanta choning ri padopon pini adun thu arsik jit abeta puhenlo Bisonat along rim mohojoli bosti rongpiarong aklim somaratum okpran chepami berji aphan pura amena ahem yoga asai arnibangta ke klem Pirthe adang kachun pup abur mate COVID-19 akeso ajok ongdung araratum kaphere okchumpran saidelo. Lapusan apor ahut Bisonat alongri mohojoli bosti rongpiarong aklim somaratum okpran kachepa meverji aphan pura amena ahem yoga asai arnibangta keklem. Non kisung tektik apor ahut kedo kethak kachere lapen okpran ke meverji aphan abang putinta mena ahem chedora okpran kachepa meverji aphan pura bang arpum aphan kachelame akenang sot chenam piniadun tu arsik jit lapen sodak abirta puhenlo radasai Klembang Pu jem phangcho ahin pen chun teronarong vopong teronarong lapen borsali teronarong sai katiki arad aphan akerap kipiajok hadagaradatum lang ningri jok plot Lakhain koira pho nilip MSC constituency ke palo richo meli arlo rongthom ara raphan ke damtang niphai krepli arni rat asai Klembang Pu jem phangcho aning kemepen amina akhi chinghon he pin pen langteng ke teng pipon ajok rongthom ara ratum saikatiki aning arong pro lang kawe pen kisung kaning ri ke hangjo pi apor ahut idu drat asai Klembang Pu jem phangcho aning ke me par pik ajok rongthom ara raphan amena akhi adat pen JCB panini apharman sai paklem PC rongthom ara ratum aphan lang awar sai kithik pi lasi hadak ara ratum mate chun teronarong vopong teronarong lapen borsali teronarong ara ratum ningkeme abang Pu jem phangcho aphan kachoro padopon Karbi Anglong pen Onilson Timung report Bisonat Karbi Live Pini adun thu arsik jit abirta puhenlo lakha hini borjaroni asar pimaratum
ingki kapang rengpen ongdung ale kachepalong COVID-19 abur ajok চকামামো কাছিকসাক থেপিক আপরাহুত বিশ্বনাথ আলংরি লাখাহিনী বরজারনি আমেকার সাংপি বিনা রংহাংপি সাংপি জিমি তেরনপি লাপেন সাংপি মিনুকা রংপিপি আতুম ইংকি কাপাং রেংপেন অংদুং আলে কাচেপালং পিরথে আদাং কাচি উনপ্লুপ আবুর মাতে COVID-19 আকেসো কিজুং পুট আজক বিশ্বনাথ আলংরি আফান সরকার পেন রেড ডিস্ট্রিক্ট পু হকলো রেড ডিস্ট্রিক্ট পু আজক সদাক পেন বিশ্বনাথ আলংরি কাংকির পাদপানলো Lapuson kisung teknik aporahut ongdung kiduk kelak arat atum cokamamo kasiksak cecak nang koklo bonta Bisonat alongri lakhahini borjaroni asar pimar sangpi bina ronghangpi jimi teronpi lapen menuka rong pipi atum ingki kapang rengpen ongdung ale kachepalong pon bini abeta lansi kangton iklo tome thakme